Perpulungen si nikelengi Tuhan, selamat tahun baru ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna gia asa genduari langa banci kita erkebaktin i bas gerejanta enda, sue ras kondisi ras anjuren pemerentahta, janah sigejap kekelengen Dibata tetap nemani kegeluhenta ras isi jabunta. Kerna perdalanen perpulungen bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda banci sinen i bas WA grup PJJ-nta masing-masing. Kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Jesus, Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole petandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerna Ia. Sabap kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Sipuji Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 338, ayat 1 ras 2. Kam kusembah ulu Tuhan, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Tetap aku daramindu, ban tedahndu man bangku. Suari berngi ijagaindu, mbelin kal kekelengenndu. Di rasul seh numpang aku, merlebuh aku bandu. Minter usur penampatndu, erban tenang tendingku. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kam nandai perukuren Dibata. Malem atendu, erkiteken seh wari enda, Dibata mpetandaken diriNa man bandu, si erbahanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa, guna sigeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. Amin. Meriahlah ateta, sabap kita sekerajangenNa. Ermeriahlah ukurta, ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 417, ayat si pemena ras ayat si peduaken. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, lahulah celus nehengku. Dengkehken sorangku, erlabuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la haten bas kiniulin. Kam, Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terligen i bas adep-adepenNdu, kerina salah lepekku. Dengkehken sorangku, erlabuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la haten bas kiniulin. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Jeremia 31, menaken ayat 7 seh 14. Ogeken kami jenda nari. Nina Tuhan, "Rende ersuraklah erkiteken Israel, ia si mbisana i bas kerina bangsa-bangsa. Endekenlah ende-enden pujinndu nindu, 'Tuhan enggo mulahi bangsaNa, ikelinina kerina si tading.' Kubaba ia i utara nari, Kupepulung ia i tampuk doni nari. Kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia. Diberu si mehuli kulana, bage pe si nandangi mupus. Mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung Kubaba bangsangKu mulih, ngandung ia iherna ertoto. Kubabai ia ku lau maler, arah dalan si mejile, maka la ia tertuktuk. Aku desken sekalak bapa man Israel, dingen Epraim anakku sintua. Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, dengkehkenlah. Beritakenlah katangku ku tepi lawit si ndauh. Kukerapken bangsangku, tapi kupepulung ka mulihken. Kukawali ia desken permakan engkawali rarasenna. Enggo kutebusi bangsa Israel, i bas bangsa si gegehen asangken ia, enggo kukelini ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapna ngenanami pemerengku. Kubereken man bana gandum, anggur ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Ia desken peken si la kurang lau, kai pe atena lit. Singuda-nguda landek-landek, dingen malem kal atena. Dilaki anak perana ras parang mbelin, senang iakapna kerina. Kuapuli ia, jenari kusalihken kecedan atena jadi keriahen, kepiceten jadi kesenangen. Imam-imam kubesuri alu si ntabeh. Bangsangku ndatken kerina keperlunna. Aku Tuhan kap, si melasken kata enda." Sibar enda me pengogenta. E maka ketuahen me kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna mbegiken kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, kataken kami bujur man baNdu, o Bapa, seh bas paksa enda pe tetap kami iarak-arakNdu, tetap kami ipasu-pasuNdu. Mejuah-juah kami seh ku bas minggu si pemena tahun 2021 enda. Si enda kerina pelin-pelin erkite-kiteken perkuah ateNdu si mbelin. Terpujilah Kam. Bapa si ni Surga, i bas kami mentasi 2021 enda, ngerana Kam alu kataNdu si erkuasa, pegegehi kami kerina, bereken kami hikmat, gelah ngasup kami, tetap ukur kami ndalani 2021 enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, arah AnakNdu Yesus kami mindo man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta bas minggu pemena 2021 enda, e me kap i bas Epesus bindu 1, menaken ayat 3 seh ku bas ayat 14. Bagenda katana, ras-ras kita mperdiatekenca. Pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sabap erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, Enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata, erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata si kusekenNa man banta seh riba-iba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa, ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari, kita enggo ipilih Dibata, sabap Ia ersura-sura, gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah, si maba keselamaten man bandu. Tek kam man Kristus, janah iatanken Dibata, itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me si jadi jaminen, maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta, maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpujilah dingen ermulialah Dibata. Sibar endam bahan khotbahta. Mejuah-juah man banta kerina, janah labo kuakap enda melaun sape sekali nari. Selamat tahun baru 2021 man banta kerina. Banci denga kita seh ku bas tahun 2021 enda, tentu enda adalah sada pemere Dibata si luar biasa man banta. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me bas minggu enda kita banci kebaktin i bas minggu si pertama. Tentu ngataken bujur kita man Tuhan. Enda labo ban gegehta, labo ban beluhta, tapi enda sigejapken pelin-pelin perkuah ate Dibata si mbelin. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi kalak si la tek, bengket ia ku bas tahun 2021 enda, banci nge enda iakapna erkiteken kebetulan, erkiteken kebeluhenna. Iakapna sebagai nasib mujur, dan lain-lain. Ya, adi kalak si la tek, banci ban akapna ban gegehna, banci ka erkiteken begitulah nasib saya. Ya. Tapi man kita si tek man Dibata, maka banci kita memasuki tahun 2021 enda Iman kinitekenta ngatakenca enda erkiteken perkuah ate Dibata si mbelin. Nina i bas Jakup 4 ayat 15. Ya. Arus min ikatakenndu, "Adi ibere Tuhan, nggeluh denga kami. Janah ialoken kami me si ah ntah si enda." Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, adi kita kalak si tek, seh kita ku bas 2021 enda, enda sigejapken erkiteken pemere Tuhan. Labo ban gegehta, labo ban beluhta, ya. Nah, maka perpulungen si kelengi Tuhan, sekali nari kita kerina si enggo banci mengketi 2021 enda, sikatakenlah bujur man Dibata. Persoalenna, i bas kita memasuki 2021 enda, kai nge akapndu modalta, ya? Kai nge siakap gegehta, bahasa Karona asamta, i bas menapaki 2021 enda? Sabap kita yakin, maka amin pe 2021, tetap denga nge lit masalah-masalah, persoalan-persoalan si man hadapenta, ya, si man hadapenta. Nah, kai dage si ban jadi pergegehta, gelah mantap langkahta, ya, gelah mantap langkahta. Perpulungen si kelengi Tuhan, sekitar tahun 2000-an, ya, lit sekalak perpulungenta berlatar belakang militer. Enggo pensiun, ya. Ya, maka lit dagingna kurang sehat, ibaba marenda ku Medan guna ipereksa. Arah hasil diagnosa dokter, dia harus dioperasi. Dia harus dioperasi. Maka ioperasilah kampa nina ndeharana ras anak-anakna. La ia pang. Ih, operasi-operasi ningkena lanai lah kuker keke-keke, nina. Memang amin pe ia tentera, tapi kepeken operasi mbiar ia. Ya, mungkin adi 10 musuh la ia mbiar, tapi operasi mbiar ia. E maka kai pe ning kalak, lanai begikenna. Sada wari reh me kandu sekalak kalimbubuna kuta nari. "O si anu," nina. "Kai tengah? Kai ka kin maka kam mbiar operasi enda? Deh, tekuban belondu," nina. E maka iberekenna me belo ras isina man bana, berekenna minem. "Enda ndeh lau si malem-malem. Mpetap ukurndu," nina. Inemna. Ya, inemna. Dung inemna ndai, tetap ukurna. E maka nggit ia operasi. Janah ya, sehat-sehat, ya. Sehat-sehat. Perpulungen si kelengi Tuhan, labo sieteh. Apakah ini hanya masalah psikologis, ya kan? Apakah lit je soal magis? La sieteh. Tetapi lit bas ia alasan untuk erketetapen ukur guna menjalani operasi. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas kita memasuki 2021 enda, kai nge kandu si banci erbahanca tetap ukurta. Sehingga kita berani menjalani hari-hari kita. Apakah kita mengandalkan gegehta, kepentarenta, kengasupenta, kade-kadenta, kebayakenta, strateginta? Perpulungen si kelengi Tuhan. Tentu si enda kerina terbatas gegehna. Ya, kade-kade terbatas gegehna. Kebayaken pe bage. Nde gundari melala ge senta ku luar negeri, me lau ita bere kalak ertambar pe. Banci ertambar timai lebe 14 wari. E maka jah pe timai ka 14 wari. Tentu kalak enggo malas. Terbatas gegehna. Kemampuanta terbatas. Berarti labo terandalken kita. E maka Rasul Paulus, arah bahan khotbahta, jenda mereken persinget i bas penjara Roma nari man perpulungen Epesus guna mpetetap ukurna i bas kegeluhenna, gelah tetap ia megegeh erkiteken persadanna ras Tuhan. Nah, maka mari, kai nina Paulus si menjadi pergegeh man banta? Ya, maka ikatakenna, adi si oge ayat 3, Epesus 1 ayat 3, bagian B. Sabap erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjangna. Jadi Rasul Paulus mereken kunci man banta dalam menjalani hidup, terlebih i bas kita memasuki 2021, maka sipake erbage-bage pemere pertendin. Ya, erbage-bage pemere pertendin. Karunia rohani. Em jadi palasta. Jadi adi mama ndai ntah pe si tentera ndai ermama ku man bana, ia bereken lau si malem-malem, tetap ukurna. Kita kai? Adi Rasul Paulus, pemere-pemere pertendin pake. Ya, dasarna. Ya, tentu perlu kita sedia ban, tapi enda me si banci erbahanca kita megegeh. Kai kin e? Kai kin pemere pertendin e? Adi si oge ayat 3 seh ayat 14 ndai, maka paling tidak lit telu hal. Kai e? Ya, si pemena pemere pertendin e mekap. Kita jadi sekerajangenna. Ya, kita jadi sekerajangenna. Kita milik kepunyaan Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, pernah aku ku bas sada pajak, la pedah kutaken pajak apai. Lit je barang. Enda barang enda, barang si anu nina, ia je kepala keamanan je. Ise pe la pang kuitca. Ya, ise pe la pang kuitca. Kemer kalak urusen adi kataken enda milik si anu. Ya. Enda me ia, adi teh kalak ise sikerajangen ise barang e. Nina Paulus, adi tehndu kam sikerajangen Dibata, ilu kurang hebat kekuatenna. Ise pe lo pang, adi la seizin Tuhan. Ya, nah, maka nina harus ipahami. Maka kita enda kerina e mekap sekerajangen Tuhan. Erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Memang aku pe enggo kubuktiken, ya. Piga-piga kali i bas kegeluhenku melayani selama 20 tahun lebih kurang, khususna kalak si kesurupen, kemasuken, ya, payo nge adi sekerajangen Kristus, labo termasukisa. Tapi si kinitekenna borlah-borlih nge si banci imasuki oleh roh-roh kegelapan. Nah, maka perpulungen si kelengi Tuhan, melangkahlah inget bas persadanta ras Kristus Jesus, kam sekerajangen Dibata. Kita bukan barang kaleng-kaleng. Ya, istilahna, kita ini milik Tuhan. Si enggo itebusina. Si enggo iapuskenna kerina dosanta bas kematenna, bas ketubuhenna ras kematenna. ras kekekenna. Ya. Jadi inget sada e, melangkahlah dengan pasti. Kita enda nina Paulus, sekerajangen Dibata erkiteken persadanta ras Kristus. Jadi jangan kecilkan Anda dengan perbuatan-perbuatan yang nggak baik. Anda itu adalah, kita itu adalah milik Tuhan. Ya, bukan sembarangan, bukan kaleng-kaleng. Si peduaken. Modal si peduaken, ya. Kita enda jadi anak-anak Dibata. Banci sinen Epesus 1 ndai ayat 5. Enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Jadi anak-anakNa. Sanga erjabu anak presidenta ku jenda, kebetulan datca menantuna kalak Sumatera Utara, masih teh nge kerina me bage. Ku ja pe ikawal anakna. Ikawal. Malah ketemu aku ras kelana, piga-piga waktu si lewat kami jumpa, enggo kelana pe dat pengamanen. Kelana pe dat pengamanen bas aparat nari. Em kapndu. Lenga anakna kelana pe dat, kempuna pe dat. Dat proteksi, perlindungan. Em adi anak orang pejabat. Kita enda nande bapa turang senina ola kal kitik ukurndu. Tah kai ge situasi denga si terjadi. Tapi ada sesuatu yang perlu kita banggakan. Adi kita ersada ras Kristus, kita enda enggo iangkat jadi anak Dibata. Ya. Maka adi bage, ola kam sangsi. Kai pe si jadi, la perlu kita sangsi. Sabap kita anak Tuhan. Lit aparat Tuhan. Dalam tanda kutip ya, ada malaikat. Hanya seizin Tuhanlah kita bisa begini, kita bisa begitu. Enda perlu jadi modalta ya, perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi, nina Paulus, inget, kita enda arah kiniteken man Tuhan, pekuanakkan. Kita ini diangkat sudah menjadi anak. Lit nina merenda, pengemis, anak-anak kecil, tak tahu di mana orang tuanya. Maka i bas si ndai sada wari lit kalak bayak, la kal anakna. Tah gua ceritana buatna. Maka enca enggo isahken enda lewat notaris dibanna. Anak kitik ndai si biasana man alu mengemis, gundari ia enggo man i bas rumah si galang. Gayana pe enggo berbeda. Kita enda pe, adi enggo kita anak Dibata, enggo iangkat, ya, tentu styleta, gayanta, norma-normanta pe haruslah sebagai anak-anak Tuhan. Ya, enda si peduaken. Jadi, sekali nari, kita enda enggo iangkat jadi anak Dibata, janah enggo ibereken cap man bandu nina ndai jenda. Enggo ibereken cap, artina stempel. Stempel bas kegeluhen jaman-jaman si nai sangat penting untuk legalitas, keabsahan siapa ini milik barang. Jadi kita enda enggo icap alu Kesah Si Badia. Maka kita enda kerina enggo anak-anak Dibata, sah, ya. Jadi jangan takut lagi. Enda me si peduaken, ya. Jadi si peduaken kita enggo jadi anak-anak Dibata. Si peteluken, Kesah Si Badia jadi cap ras jaminen keselamaten. Perpulungen si kelengi Tuhan, si pertama ndai, e me kap kita sekerajangen Tuhan, si peduaken anak-anak Tuhan, si peteluken Kesah Si Badia, enda si mereken legalitas. Maka kita nggeluh sebagai anak-anak Tuhan, ipimpin Kesah Si Badia, Roh Kudus. Nah, si telu enda nina Rasul Paulus, si menjadi pemere-pemere Dibata, si lit i bas si meganjangna, enda me perlu lit bas kita. Maka alu bage, kai pe si man hadapenta ku bas wari si lebe, ku bas lebe, lit bas kita gegeh, sabap proteksinta, perlindungenta surga nari. Adi Galatia 2 ayat 20 nina, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus hidup di dalamku." Jadi kekuatan yang kita jalankan dalam kehidupan ini labo gegehta jine, tetapi gegeh erkiteken persadanta, perlindungan, proteksi si rehna i bas Tuhan nari. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan. Adi bage kapndu, kita anak Dibata, kita sekerjangen Dibata, Kesah Dibata jadi jaminen bas kita. Adi enda tuhu-tuhu sipraktekken, betapa kita ini kuatnya. Ya, betapa kita ini kuatnya. Nah, e maka adi Paulus ngatakenca, Roma 8 ayat 31, adi Dibata temanta, kai nari kebiarenta, me bage nina. Jikalau Tuhan di pihak kita, siapa lagi yang mau kita takutkan? Ola sempat enda cakap ngenca me bage. Tapi harus ada suatu iman persekutuan dengan Tuhan. Maka memang betul, ya, kita akan menjadi kuat. Engkai maka kuat? Labo ban gegehta, tapi ban kekuatan Dibata si melingkupi kita kerina. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan. Adi sietehlah enda pemere Tuhan enda lit bas kita. Wow, luar biasa, ya. Sangat luar biasa hidup kita. Sigejapken keleng ate Tuhan, kita memiliki self confidence, kepercayaan diri yang kuat. Adi sigejapken e, tidak akan henti-hentinya kita akan menyanyi, "Luar biasa Kau, Tuhan. Allahku luar biasa. Kita buat iblis gemetar." Itu bukan hanya nyanyian, ya, tapi ini adalah kekuatan jikalau kita sungguh-sungguh ngaloken pemere pertendin e. Jadi, kita kuat, ya, kita megegeh, kita memiliki kepercayaan diri, jenari kita ngasup ngalaken si guapana pe. Em adi pemere pertendin e lit bas kita. Temanta sekalenda erbage pemere pertendin. Perpulungen si kelengi Tuhan. Si nimaksudken erbage pemere pertendin ndai enggo turiken kami. Ya, yang dimaksud dengan pemberian karunia rohani adalah semua karunia-karunia yang telah disediakan oleh Tuhan, konsekuensi persekutuan kita dengan Tuhan. Kai ndai? Kita milik Tuhan. Kita anak Tuhan. Roh Kudus menyertai kita. Ya, menyertai kita. Nah, adi enda sisadari, adi enda iimani, maka e maka pemere Kesah e lit bas kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, kalak si sehat pasti tampilenna lebih segar daripada orang yang tidak sehat. Pucat, kurang semangat. "Bro, ayo kita pergilah." "Ah, sudahlah, bro, kam sajalah. La ia sehat. Wajahnya juga enggak cerah. Semangatnya tidak ada." Tapi, "Ota kita lawes, ota. Ku ja kin e, kita, ota." Nampak dari aura wajahnya pun nampak dia. Lit perbedaan. Bage ka nge kalak si ngaloken pemere-pemere pertendin, harusnya berbeda ras doni enda. Ya, berbeda. Baik i bas semangatna, kepercayaan dirina, bage pe tutur katana, rikut pe ras norma-norma etika si ipakena. E maka dage perpulungen si kelengi Tuhan, kita enda kerina tentu enggo ngalo pemere Tuhan e. Sabap kita iperdiken i bas gelar Bapa, Anak, dan Kesah Si Badia. Nah, berarti enggo lit bas kita e. Si pake talang. Nah, i bas dage perpulungen si kelengi Tuhan, harusna i bas kita menaken 2021, aku ras kam, hei, kita enda anak Tuhan. Kam sekerajangen Tuhan, bukan kaleng-kaleng. Ya, kalau iblis melihat bas jelma-jelma doni enda, aku ras kam, oh, ini bukan orang sembarangan. Kita ini anak Tuhan. Maka mari melangkah 2021 enda. Sadari kita anak Tuhan, sekerajangen Tuhan. Ada Roh yang menyertai kita. Immanuel, Allah menyertai kita. Alu bage, kai nari si keberta? Mari melangkah. COVID-19 mungkin masih ada dampaknya, syukur-syukur bisa selesai. Ada masalah keluarga, ada masalah penyakit, ada masalah ekonomi, dan sebagainya, dan sebagainya. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas e kerina mari sadari, pakai karunia-karunia rohani, pemere-pemere pertendin e. Statusta sebagai anak Tuhan e, persekutuan kita dengan Yesus e, em si tuhuna gegehta. Sehingga tidak ada persoalan yang terlalu besar, sebab bukan saya, bukan kita yang menghadapi. Tapi lit pemere pertendin si ras kita, e si pengasup kita. Maka, nina Rasul Paulus rusur, Pilipi 4 ayat 13, "Kerina keadaan ngasup aku ngalakenca erkiteken persadanku ras Kristus Jesus." Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas nutup renungen enda, lit dua kalak tahanan. Dua kalak tahanan e lit pengumumen, surat man bana. Si A, "2 minggu lagi saudara diponis bebas." Kai kak ndu si terjadi man si A enda? Kehidupannya sedemikian senangnya tiap hari. Ande ko, wah, tik nari aku enggo pulah. Wah, semangat. Imunna pe tinggi. Ya, semangat dia. Sebab dia tahu dia akan lepas. Maka hari-harinya demikian menyenangkan. Walau tentu menunggu, ya tentu ada juga persoalannya. Tetapi dia lebih ceria. Nanti dibayangkannya ketemu dengan si anu, keluarga dan sebagainya. Dia begitu ceria. Tahanan si B si peduaken. Maka bas surat ndai, saudara akan diponis hukuman mati 2 minggu lagi. E maka, ia enggo bagi kalak dungdungen rusur, mbiar, gualah kari e aku e, keringat dingin, tidak ada semangat. Ya, ertotolah engko nak begini begitu, tah banci engko kari begini na, lanai begiken si B ndai pe. Saya diponis akan mati. Kuakap enda lit nge ceritana bas Keluaran soal Jusup, me bage, soal bas Kejadian soal Jusup, me bage kini. Lit ceritana enda. Nah, dua kalak, sekalak akan diponis bebas, sekalak diponis hukuman mati, berbeda reaksina. I bas memasuki 2021 enda, kita enda enggo ibereken Tuhan pemere pertendin, kita enda anak-anak Tuhan, Kesah Si Badia ras kita, perpulungen si kelengi Tuhan. Harusnya hari-hari kita yang masih diberikan Tuhan harus hari-hari yang sukacita. Karena kita tahu tujuan hidup kita. Kita tahu Tuhan menyertai kita. Kita bukan anak kaleng-kaleng, kita anak Tuhan. Me bage kini. Lanai kita perlu, mari berjalan. Kalau ada kerja, kerjakan, kerjakan. Ibadah, kita ibadah. Kai si banci dahiken, dahiken. Lit pemasuken si pan bersama dengan keluarga. Kalau boleh di-share kepada orang yang kekurangan. Itu sajanya hidup. Nah, bage perpulungen si kelengi Tuhan, mari 2021 kita melangkah sebagai anak-anak Tuhan si enggo ibereken Dibata man banta perlindungan, penyertaan. Bagi pengogenta pe ndai, rancangan Tuhan man kalak Israel tetap rancangan yang membawa keindahan, membawa berkat, sehingga yang dibuang dipulangkan, yang cempang-cempang diluruskan, malah yang hamil, artinya orang yang tidak memiliki kekuatan apa-apa pun diperhatikan Tuhan. Jadi, enda me si banci peseh kami, semoga kita pe kerina si banci kebaktin bas wari sendah memiliki kepercayaan diri, self confidence yang kuat, bukan karena kekuatan kita, tapi erkiteken persadanta ras Kristus Jesus si enggo lahir, mate, keke, nangkih ku surga, Immanuel, Dibata ras kita. Em gegehta. Selamat wari Minggu, Tuhan memberkati. Ras kita ertoto. Sampati kami, Tuhan, gelah ieteh kami maka kami labo erdalin sisada i bas langkah-langkah kami menapaki dalan-dalan 2021 enda. Adi ras Tuhan, melcik ukur kami, sabap kuasaNdu melampaui kai pe si hadapi kami. I bas Kam nge keriahen kemalemen ate kami. Bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Sema paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan, maka nintalah dage kerina ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i daur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikeburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka sema paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, si jadi palas i bas kita nehken persembahen, Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu." I bas kita nehken persembahen enda, sipuji Tuhan, alu ras kita rende Kitab Enden-enden 385 ayat si pemena kari seh ku bas ayat si peduaken. Dage, mari ras kita ertoto guna persembahen bage pe pertoton syafaat. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, si mada kerina pasu-pasu, enda me persembahen kami, Tuhan, i bas ibadah kami Minggu Pemena 2021, i bas kami enggo terohkenNdu mejuah-juah. Alokenlah persembahen kami enda bagi bau si merim si mehuli, si ngena kap Kam. Pasu-pasuNdu, gelah banci erguna i bas pebelangken BeritaNdu si Meriah, i bas mendukung dahin-dahin pelayanen, kesaksin, persadan i tengah-tengah gereja Tuhan. Tuhan Yesus, Kam pe tetap masu-masu kami kerina, si enggo muat bagin i bas nehken persembahen. Gelah ieteh kami, la pernah kami kekurangen si erdiate nandangi kinirajanNdu. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami man kerina kemahenNdu, subuk pandita, pertua, diaken, emeritus, runggun GBKP se Padang enda. Tetap Kam si masu-masu ia ras isi jabuna. Tugas panggilenna sebagai serayanNdu, gelah wari-wari si reh enda pe semakin semangat, sabap igejapkenna dahin e dahin si mulia, si rehna bas Kam nari. Gelah alu bage tetap kami kerina ras-ras ergiah-giah guna melayani Tuhan. Kerina pe pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ, kepanitiaan, guru-guru sekolah minggu, bage pe i bas tim IT, rikut pe ras kebersihen gereja, pasu-pasundu kami kerina, si pelain-lain talenta ras dahin kami, dahin pelayanan kami. Tapi kerina kami sada i bas Tuhan Yesus. Pasu-pasundu kami kerina Tuhan. Ngawan-ngawan perpulungenndu, mulai i bas KKR seh ku bas Saitun, kerina enda pasu-pasundu i bas kesehaten kami. Enda pe Kam masu-masusa terlebih, gelah kami pe kerina terlindungi i bas pinakit-pinakit si erbahanca kami sakit. E maka, o Tuhan, Kam dage si ngelindungi kami. Bage pe totoken kami, gelah pemerintahen kami si terus erdahin guna kiniulin bangsa enda, Kam si mperlengkapi ia, berekenndu hikmat si rehna bas Kam nari, gelah ngasup ia maba bangsa negara kami ku bas arah si mehuli, Indonesia aman damai sejahtera, perekonomian pe mehuli, pergaulen kami kerina pe banci kami sikeleng-kelengen i bas erbage-bage situasi. Bagem dage pengarapen kami, o Bapa, masa depan kami ras anak-anak kami, pasu-pasundu. Dahin-dahin usaha kami pasu-pasundu, gelah ngasup kami naksiken kiniulinndu. Enda me dage pertoton kami, Kam dage si ngkuhisa, bas AnakNdu Yesus Tuhan. Amin. Sipuji Tuhan, i bas kita ngujungi ibadahta alu ras kita rende 342 ayat si pemena ras si pelimaken. Ras-ras kita melasken pertoton Tuhan bagi niajari Tuhan Yesus, nintalah dage kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Januari, Februari, Maret,